Ki pe dir? Kas dan ta de mib exist la is back. Ki to pe fer? Ar ki sa to pe koze? To kapav vey to zafer, les mo fer mo video trankil? Mersi. Ki mo ti pe dir? Donk, anfet, mo ti pe dir, se enn kanpagn kot bann petites et moyennes entreprises, bann ti komersan, kapav gagn enn masinn de peyman iniversel gratwitman ki mars ar kart tou labank ek ar tou aplikasion de peyman mobil. Anplis de sa, pena ni setup fee, ni monthly fee, ek bann fre banker pou bann tranzaksion par kart ou par aplikasion de peyman mobil, zot extra ba, extra konpetitif. E anplis de sa, to pa bizin sanz labank pou gagn Lapay Station Max, parski li aksepte kart ninport ki labank, mem si twa to labank li pena masinn de peyman, be to kapav pran Pay Station Max e kanmem aksepte bann peyman par bann kart bann lezot labank ou bann aplikasion de peyman mobil bann lezot labank, e li pou vers dan to kont. Twa, to pa bizin sanz labank, to kapav fidel ar to labank, to kapav res dan to labank. Alor, si to enn petit ou mwayenn antrepriz, pa rat sa lokazion la. Apply pou to Pay Station Max de MIPS, ok? Donk, swa to anvoy enn WhatsApp message lor sa nimero la, ou swa to al get zot Floréal, to onboarding pou kout twa zis 15 minit de to letan. Samem tou, ok? Pa dir pa'nn dir. Cheers! Pa de kas dan ta. Avek MIPS Pay Station, to lavi serye. Napa tas san kas. Ek li dir nou napa pran kart partou kot nou ale. Pa de kas dan ta. MIPS Pay